Ti mi ta va mi poyileka mani. Se mara na hi vulavula hi Gazankulu Entertainment Channel. Wena se mi nghene ngopfu ka Gazankulu. Ho mi tsundzuxeta. Eh. A mi twa hinkwenu mi le ku vulavuleni va ti-interviewers Yeah. kambe hinkwenu mi vulavula thyaka a ku na loyi a nga ku vulavuleni ka U ntiyiso tshame ka la. duvuriwa wena. U tshame ka duvuriwa. U tshame ka duvuriwa. A ni ndzi tshame ni nga limintla A buluta nga ntini. U tshame ka tsengiwa hi banga wena. A wena. Avuxeni vaseketeri papa Rhulani u kona kwala ka Malamulele u fikile lo a la lo a ni rhandzaka ku hi tiso a tshineli kusuhana na mina ni nge se tlhelela ndzhaku hi ta kota ku vonana hi twanana mina yena ku vutomi byi ya kwihi. Yingisela, wa vona ku tswariwa vusiwaneni swi hambane ngopfu ku tswariwa ni la swi nga kona. Let's say loko a no tswariwa ka va Joe Williams mina leswi ni nga wanuna maybe a va ta ku hi mina Junior William. Twani la ni nga tswariwa kona. Alfredo Ntimani Zandamela i vito la mina.